Djadumingu awor aki nos tin nos Fun Walk ku ta tradishonal di Jong Bonaire. Esaki ta un di nos fundraisingnan ku nos ta hasi tur aña di nobo. I djadumingu awor shete di aprel esaki ta bai tuma lugá. 6 di aprel nos tin e parti di inskripshon. Tur esnan ku inskribí kaba por pasa tuma nan t-shirt entre 2 or pa 6 or na Jong Bonaire. I tambe haña mas informashon. I djadumingu awor nos ta ranka sali 5 or en punto. E ta normalmente promé tabata 6 or, pero nos a hasié 5 or mirando ku e solo aki no ta pordoná, e ta sali hopi trempan, dus bo tin mas ora ku bo por kana den fresku trankil. E parti di kaminata, mi tin ku bisa, ta 20 kilometer. Nos tin for di aña pasá dos stop ku nos a pone serka, so tur hende por kana e 20 kilometer. Nos tin un stop na 10 kilometer i nos tin un stop tambe na 15 kilometer, pa esnan ku ta deseá di terminá einan. Pero for the rest, tur por sigui kana normal i yega back Jong Bonaire. Ok, no lo tin stop, no? Stop nan ta na 10 kilometer, ya, awor ku mi por splika bon, pero ta net pasa Belém, bai paden, pasa Donkey Sanctuary, anto net e banda na e kaminda di bai Sorbon ei, einan bo ta haña e stop sign tambe, dus bo ta mira ku tin pone 5 kilometer i ora bo lora na Kontiki bai Chaparral, net ora bo den pasa Chaparral tambe bo ta haña bo ku e 15 kilometer, net promé ku Chaparral. Dus tambe bo ta haña e sign ku ta mustra bo esei i bo ta warda nan si bo ke subi bus, anto bus ta buska bo, trese bo bèk Jong Bonaire. Pero normal e ruta ta keda mesun kos, bo ta sali di Jong Bonaire, nos ta bai richting di airport, nos ta bai Belém, nos ta lora na Belém, ku e kaminda pa bai Sorbon, lora na Kontiki bin bèk, pasa dilanti Chaparral, pasa dilanti softball di Josie Bookout, van de Tweel, sigui bin bèk, bin kaba na Jong Bonaire. Tambe nos tin e parti di bike, e parti di bicycle, eseinan ta bai tambe mesun direkshon, pero nan no ta lora na Belém pa bai richting Sorbon, nan ta sigui bai Saliña, bai pasa full rond, bin bèk Jong Bonaire. E kaminata ta 20 kilometer i e korementu di bicycle ta 37 kilometer.